Lagèe ha ngon ha, kan? Kan na teumpat teubiet maséng-maséng nangku. Ha, inoe. Ha, inoe. Meunan cit hamzah nangku. Hamzah, ha. Inoe. Jadi, meunyoe nan, la ilaha il. Supaya la ilaha illa. Bak il nangku. La ilaha. Kan? Ha, tapi kan meunan. La ilaha il. Pat teugah nangku. Na nyang meunan nangku? Le keu na nangku. Nah, nyan nangku. Nyoe ka teupeugah kan nangku? Nyoe bèk nangku ikei luwa peugah. Nyoe tidak boleh. Paléng han teudeungoe di gob, la ilaha il. Teudeungoe di gob nangku. Walaupun bak droe teuh hana sa nangku. Peundengaran ureueng deungoe, ha il, ha il, ha il nangku. Tapi hana ha il nangku. Ilaha hanya waw likot nangku. La ilaha il. La ilaha. Pakon? La nafi ilaha nangku. Karena meunyoe la ilaha hana makna nangku. Karena ilahun ma'budun bihaqqin. Meunyoe la ilaha sama dengan hana makna nangku. Ha il ukeue nangku. Nyoe ji ubeut nangku hana. Tapi ada ubeut. Geuhon nangku. Jadi, meunyoe na nyang berarti la ilaha illa Allah, nyang gimana? Benar? Nah, nyang berarti la ilaha illa Allah. Gimana? Nyang berarti hai, la ilaha illa Allah. Wakaf. Nyang keu wakaf hana illa Allahu kan? Oh, salah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illa Allah. Jeuet. La ilaha illallah. Salah. La ilaha illa Allah. Nyang keu la ilaha illa Allahu nangku. Meunyoe ka wakaf ka hana. Allah. Ya, ya ka sambung nangku. Hanjeuet la ilaha. Hanjeuet maté nangku. Hai. Illa Allah, kan? La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Jeuet. Pi wakaf. Illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Jeuet nangku. Tapi hana sambung. Nah, nangku. Musapat wakaf ngon wasal huköm jih hareuem. Meunyoe wasal, udép bareh. Meunyoe wakaf, maté bareh. Ngon peue teupeudép, nyang muktamad ngon bareh seukoe. Walaupun na pendapat jih bareh teupah. La ilaha illallah, la jeuet, jeuet. Tapi leumoi cot. Nyang leumoi keu pakri. La ilaha illallahu. Bèk bareh teupah. Bandua macam jeuet bareh, nyang leubeh kuat cara bacaan jih, la ilaha illallahu la. Itu kuat. La ilaha illallah la. Jeuet. Maka na teupeue jeuet dua macam, teucikeu sigoe soe tukang protes, bèk mita protes buet gob nangku. Keujeuet-jeuet lé nangku, nyoe leumo dang walapée lôn, soe na dot lôn nangku. Bèk peuleumah nyan hari nangku. Karena bak tapeugah wirid lagèe nyan kan biasa bèk bumang ureueng laén nyan ka laén lagèe nangku. Lagèe wirid, lagèe warid laju nangku. Kiban nyang ka warid, nyang mana tapeugah lagèe dasar nyan. Ini ka dua pat meureuh nangku. Até ka dua pat meureuh, maka óh ka teuteumé garéh bèk meureuh, aleuh tabeuet jiyueb peuduek jaroe bu, miyueb dada, ateueh pusat bubak uyeue, mantong jipeuduek keunoe miyueb pusat nangku. Nyan meureuh keu nangku. Beuet ka lheueh ubah hai tem nangku. Tapi meunyoe ka lheueh tabeuet, oh, nyoe bah lagèe, taubah ju nangku. Meunyoe hana tamé perubahan ka lheueh teuteumé, beurangkajan han teuingat nangku. Tapi nyoe ban di lôn meureuka, nyoe ban kitab, ubah ju nangku. Nyang ka jeuet ju geusot. Cuba lah. La ilaha il. La ilaha il. Tapeuphôi, la ilaha il. Beda kan nangku kan? That beda nangku. Nyang bèk geuki, pakon atra teulatoi, geutanyoe sot-sot tukang peugah, tapi hana jalan laén. Lagèe ka meutuléh, dia meutemu lam kitab laén, lagèe laén, lagèe laén dia peugah nangku. Nyang ka meutemu hinoe, kan nyoe mantong nangku. Dan ikut jamaah tu kan. Kadang dalam berjamaah nyan hana dari pun nyang pimpin. Tapi kan la ilaha illallah. Kan coba la ilaha tu. Ha. Betul? Kalau malah bukan bak la, betul ilaha illallah. Pan meunyoe ilaha illallah mantong hanjeuet, karena jih ilahun itu kan ikot jih kena la, la. Meunyoe ilahun mantong apa kena? Ilahun illa Allahu illa itu mana-mana nya nama pun aku. Hanjeuet paling kurang desya illallah, illallah, illallah. Cuma kadang-kadang di la, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang baik di, hana salah. Tapi hana la ilallah, ilallah, ilallah dan lintang kurang göt ureueng keu ni. Karena nama saja kalimat la ilaha illallah kan nafi isbat, kan? Mami hana la pateh du nafi ni. Kan hana sempurna, karena kalimatnya mendingan di isbat, macam pun di isbat hana nafi. Ka dua ga meureuh. Karena banyak orang awam itu mengucapkan dia itu dengan ya atau dengan ha atau berserupa dengan salah suatu daripada keduanya. Maka iaitu sangat khata, yakni salah dalam makhrajnya. Ka tiga wajib. Dan wajib pula memeliharakan akan tasydid. Dan wajib pula akan memeliharakan tasydid lam dalam illallah. Wajib pula memeliharakan tasydid lam dalam illallah. La ilaha illa, illa. Gadoh tasydid nyoe juga desya. La ilaha, hana illa, illallah, illallah, illallah. Katakan ilallah, ilallah. Kon ilallah, illa. Meunyoe ilallah, huruf jar ila. Meunyoe illa, ada istisna niko. Nyang neupeugah di Teungku nyoe pakon sesuai dengan neupeugah Teungku, kebanyakan ureueng awam hinoe meureuh. Jadi, neuteupat lé Teungku peugah kitab, teupat toh meureuh tanyoe dum Teungku. Anta takalon di lapangan, nyoe pih inan panyan meureuh Teungku. Dan wajib pula memeliharakan tasydid lam, lam pat, lam dalam ilallah. Iban cara dengan memeliharakan akan madnya dalam kalimah yang musyarrafah itu. Kiban cara tapeulara tasydid di dalam lam ilallah? Caranya dengan memeliharakan madnya dalam kalimah yang musyarrafah. Yaitu tapeupanyang bacut nangko. Nyang keukalon nangko. Dengan tapeulara akan madnya. Madnya peue nangko? Madnya lafai Allahu dalam kalimah musyarrafah. La ilaha illallah. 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 Ya. Bèk meusintop. Bèk meusintop nangko. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Meusintop nyang na. Mam hana meunan, hana lega. Keupeue dah nama ni ke? Adak le that ga meunyoe hana roh, oh, hi man. Adak nek ga meunyoe roh kan rezeki ni ke. Bèk tapeusalah, bèk tapeusalah keu ureueng barada. Kita nyoe kheun, saya kheun lé. Ureueng barada, ureueng sidang ni ke. Iya. Karena nyoe ateueh kita tuléh nangko-nangko, ha? Wajib memeliharakan tasydid, wajib bunoe. Wajib atas orang yang mengucap. Soe nyang mengucap? Ureueng barada, ureueng sidang. Asai soe tukang kheun nangko. Ya, kan. Yaitu dengan memeliharakan akan madnya dalam kalimah yang musyarrafah itu, dan jangan engkau memanjangkan ha dalam ilahun adalah sekadar satu alif. Dan jangan engkau memanjangkan ha dalam ilahun, ha bak ilahun nangko. La ilaha, ha nyan nangko. Bèk tapeupanyang ha dalam ilahun sekadar adalah satu alif. Bèk tu saboh alif. La ilaha il. Bèk trép. La ilaha il. Ha nyan panyang. Ha, hanjeuet. Ha pat hanjeuet panyang. Ha bak ilaha nangko. Kon ha bak Allahu nangko. Kon ha bak Allahu jih. Ha bak ilaha. La ilaha illa. Bèk troh saboh alif. Di bawah saboh alif. Dan jangan memanjangkan akan ha dalam ilahun sekadar satu alif. Istimewa jikalau lebih daripada demikian itu, maka yaitu sangat khata. La ilaha illa. Nyang kali salah. Bèk troh saboh alif, saboh alif. Leubeh lam bakri, leubeh lam salah. Dan wajib pula menyatakan makhraj ha dalam ilahun. Dan wajib pula menyatakan makhraj ha dalam ilahun. Wajib tapeudeuh makhraj ha. Kiban makhraj ha? Ha. Ha. Ha lam dada. La ilaha. La ilaha. Umuri makhraj ha. La ilaha illa ilah. Ya, ya, belum tidur. Anjir. Ya, ya, ka payah tameurunoe nyoe lé tiep uroe, takheun-kheun nyoe lé tiep uroe aku. Ha, jadi demikian pula wajib kira-kira dia memanjangkan ha di dalam ilahun sekadar jangan engkau, ha, maka yaitu sangat salah dan wajib pula menyatakan makhraj ha dalam ilahun. Wajib pula menyatakan beudeuh ha, ha beudeuh makhraj ha. Ha pat, ha dalam ilahun. La ilaha. Ha, ha, meuri niko. Dan jangan dibunuhkan dia dengan kaf. Dan jangan dibunuhkan alif dia dengan kaf, maka ini banyak orang awam, na'udzubillah minha. Dan jangan dibunuh niko. Ka beutôi. Dan jangan dibunuhkan ia dengan kaf. Dan sigoe teuk bèk tapeubunoh, beutôi gét makna niko. Han geubi peumaté baréh jih. Han geubi peumaté deungon kira-kira jih deungon la ilah. Aja na. La ilah illallah. Aja. Harus deh baréh. La ilaha ill. Aja. La ilah illallah. La ilah illallah. Aja. Tanda kalau gak bakri ni ke? Peue pakri ni punya ka mengaku tentang salah dong kau likot, kau bah tentang kaman ku ku sana ni. Kan asal yang penting beujeuet. Barang ka kri jeuet, asal yang penting beujeuet. Nyoe ka dapeuet, ka jeuet kan? Meunoe pih jeuet. Kan meunan. Meurunoe pat laén. Meurunoe pat laén kan khusus nyoe jih, meurunoe tajwid kheun. Nyoe cit geupeurunoe nyoe sagai niko. Tapi enteuk geupeurunoe nyoe sagai, nyoe meuikat ngon tajwid. Meuikat cit niko. Dan bèk maté ha niko. Maka inilah banyak orang yang awam, na'udzubillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya. Apa kerici? Aku mantong salah engkau likot. Benar? Dan wajib pula menyatakan makhraj ha dalam ilahun dan jangan dibunuhkan ia dengan kaf. Kaf, bagaimana dengan kaf? Nyang keu wakaf, nyang keu kaf niko. Maka dengan huruf waw likot niko. Baya nyang bèk jih, kira-kira jih taboh waw likot dah beutôi niko. Ya. Benar? Salah makna niko. Cuman? Alah? Hana alat nyang peumaté baréh likot ni. Alat nyang peumaté baréh kan hana huruf nyang peumaté baréh, meunyoe ureueng beuet hana huruf peujazam fi'il. Karena nyan kon fi'il. Lagèe meuman na ureueng peugah, "Lam yaqum," geukheun. Nyan na lam di likot. Nyan beutôi, nyan muphom. Nyan kutamah wéh saboh cit nyang leubeh göt nangko. Wakaf kan, kan? Bahkan tatuléh juga di bèk tengok bèk lam tengok.